Hi, good afternoon. Welcome to Let's Speak English, Language and Professional Training Center. I'm Ninanda Milasio, the founder of Let's Speak English. Today, I have two speaking patterns for online speaking course, batch 01. I would say my speaking pattern, effective English speaking patterns. Okay, so we have two today. You have a chance to learn these two speaking patterns and to apply them in your daily conversation. Okay, number one, no matter how adjective or adverb subject plus verb comma subject plus verb ဆိုတဲ့ patterns ကိုကျွန်တော်လေ့လာအောင်မယ်ဒါကိုကျွန်တော်တို့က friends ရအောင်ခဏခဏရွတ်ဆိုရအောင်ဒီ conjugation ပေါ့ conjugation ဆိုတာကဒီဖွဲ့ထားတဲ့စုဖွဲ့လေးပေါ့နော် verb တွေ by structure ဖွဲ့စီ conjugation လို့ခေါ်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်မှာ repeat after me no matter how adjective adverb subject plus verb. Okay, no matter how adjective or adverb subject plus verb. Okay, that's great. I want you to read these conjugation again and again until you can speak fluently. အဲ့တော့ကျွန်တော် fluency ရအောင်တော့ခဏခဏရွတ်ဖို့လိုလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဘယ်ဘာအတွက်သုံးပါလဲကျွန်တော်ဒီ speaking patterns တခုရပြီဆိုဘာအတွက်သုံးပါလဲเนาะအဲ့တော့ frustration or encouragement frustration ဆိုတာစိတ်အနှောက်အယှက်ဖြစ်တာနဲ့ encouragement ဒီရဲ့ကျွန်တော်တို့တွန်းအားပေးတဲ့သဘောအနေနဲ့အားပေးတဲ့သဘောတက်ရောက်တယ်။ဘာနဲ့တော့တူလဲဆိုရင် it means it does matter and is commonly combined with questions words on the intensifier how adjective or adverb so it doesn't matter နဲ့တွားတူတယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က no matter မသုံးချင် it doesn't matter လို့သုံးနိုင်တယ်သူ့နောက်မှာ wh မေခွန်းရဲ့စကားလုံးတွေသုံးမယ်ပြီးရင် intensifier ကိုပြတဲ့ how ကိုကျွန်တော်သုံးမယ် how တခုတည်းပဲကျွန်တော်တို့က adjective adverb ကိုလိုက်ရတယ်အဲ့ရဲ့ subject plus verb ဆိုတဲ့အဲ့ verb ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ adjective လား adverb လားကျွန်တော်ရွေးရမယ်เนาะဟုတ်ပြီနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ဒီမှာဘာဖြတ်ပြောချင်နေလဲဆိုရင်ဒီရဲ့ wh ကို evr ပေါင်းပြီးတော့ it doesn't matter ကိုဖြုတ်ခဲ့နိုင်တယ်ဥပမာကျွန်တော်တို့တွေit doesn't matter when you come you're welcomed you are always welcomed မင်းပဲအချိန်လာမင်းကိုအမြဲကြိုဆိုမယ်အဲ့တော့ whenever you come you are always welcome ဆိုတဲ့သဘောကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရတယ် so just take a look at the examples number one no matter how carefully I eat my cholesterol won't come down no matter who makes the coffee it's always too strong no matter who they asked or whom they asked the answer was always the same. I can't seem to get it right, no matter what I do. No matter when we call, it's always the wrong time. No matter where she looked, she couldn't find what she needed. You have to keep trying, no matter how tired you are. No matter where you go, I'll follow you. You'll be welcomed to no matter when you come. No matter what you say, I won't believe you. Follow me when you arrive, no matter how late it is. So you might put it. No matter how carefully adverb လိုက်တယ် eat ကြောင့်မလို့ carefully လိုက်တာကျွန်တော် is တို့ am လို့တာဖြစ်မှာဆိုရင် careful အဲ့လိုပဲဖြစ်မှာပေါ့နော်အဲ့တော့ဘယ်လောက်ပဲဆဆ give the size ဆဆ cholesterol တွေကျမသွားဘူး no matter who makes the coffee it's always too strong ဒီရဲ့ဘယ်သူပဲဖြောဖြောအမြဲတမ်းပြင်းတယ် no matter who they asked ဘယ်သူကိုပဲမေမေ
the answer was always the same အဖြေကတူတူပဲ I can't seem to get it right ဒါကငါမှန်အောင်လုပ်နိုင်တဲ့ပုံမပေါ်ဘူး no matter what I do ငါဘာပဲလုပ်လို့မှန်အောင်လုပ်နိုင်တဲ့ပုံမပေါ်ဘူး no matter when we call it's always wrong time ဘယ်ချိန်ပဲခေါ်ခေါ်အချိန်ကအမြဲမှားတယ် no matter where she looked သူဘယ်ပဲသွားရှာရှာကြည့်ကြည့် she couldn't find what she needed သူလိုချင်တာသူဘာမှမရဘူး you have to keep trying no matter how tired you are မင်းဘလောက်ပဲပင်ပန်းဆက်ပြီးတော့ကြိုးစားသွားပါဒီမှာကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် encouragement ဆိုတော့အားပေးတဲ့စကားဖြစ်တယ် no matter where you go မင်းဘယ်ပဲသွားတော့ I'll follow you ငါမင်းနောက်လိုက်မှာပဲ after no matter that we use the present tense with a future meaning ဒီနေရာမှာသိထားပါက no matter ရဲ့နောက်မှာကျွန်တော်တို့က where အဓိပ္ပာယ်ရပါတော့အနာဂတ်ကိုပြရဆိုရင်လည်းကျွန်တော် simple present tense ပဲသုံးရမှာပါ verb form သုံးရမှာပါနောက်တစ်ခုက you will be welcome to no matter when you come မင်းပဲချိန်လာလားမင်းကိုအမြဲကြိုဆိုနေမယ်ဆိုတော့ whenever you come you will be welcome to တို့တဘောတရအောင်မယ် it doesn't matter when you come မင်းပဲချိန်လာလား or you will be welcome toဖြစ်မယ် no matter what you say မင်းပါမယ်ပြော I won't believe you I won't believe မင်းငါမယုံဘူးအဲ့တော့ whatever you say I won't believe you နဲ့တူတူပဲเนาะအဲ့တော့ဒီနားမှာ believe in ကအရာထုနဲ့ပဲတွဲသုံးပါတယ် number 11 phone me when you arrive no matter how late it is ဘယ်လောက်ပဲနောက်ကျမင်းငါ့ကိုဖုန်းခေါ်ပါရောက်တာနဲ့လို့သိပေးရတယ် so there I want you to practice these speaking patterns because we can improve with practice only. I would like you to keep on going, practicing, and mastering in speaking. Hi, here's the second speaking patterns for today. The second one is speaking of something or someone, then subject plus verb. What does it mean? Speaking of solo. Speaking of something, တခုsolo. သူ solo ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်တက်ရောက်ပါတယ် So speaking of something used to mention as a way of introducing a new topic which has come connection with that thing. အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆက်ဆက်နေတဲ့အကြောင်းအရာခေါင်းစဉ်တစ်ခုကိုကိုကစပြီးတော့မိတ်ဆက်တဲ့သဘောအနေနဲ့ပြောတာတခြားနားလည်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီအောက်က examples ကိုကြည့်မယ်ဒီ examples ကိုမကြည့်ခင်မှာကျွန်တော် difference ရဖို့အတွက်အရင်ပြောခဲ့သလိုပါပဲဒီ conjugation တွေကိုကျွန်တော်ထပ်ခါလေ့ကျင့်ပါမယ် speaking of movies speaking of him speaking of the party speaking of the company D&D speaking of his girlfriend speaking of the book you read ဆိုပါစို့အဲ့ဒါလေးနဲ့ကျွန်တော်စဉ်းစားမယ်နော် So let's take a look at examples Speaking of the movies have you seen the Patriot Speaking of honesty I know a lot of people who don't pay bus fares Speaking of Ben have you seen him recently Speaking of bicycles China is called the kingdom of bicycles. Speaking of the movies, ရုပ်ရှင်ဆိုလို့ have you seen the Patriot? Patriot ကားကိုကြည့်ပြီလား Speaking of honesty,ဒီရဲ့ရိုးသားမှုဆိုလို့ I know lots of people who don't pay bus fares. Bus ကားခမပေးကြအောင် Speaking of Ben ဆိုလို့ have you seen him recently? သူတွေ့မိသေးသလား Speaking of bicycles ဆိုလို့ China is called the kingdom of bicycles bicycle ရဲ့မြို့တော်
pin down below. Corey. Okay, now listen to the dialogue. Speaker A. I can't wait until Valentine's Day. Speaking of Valentine's Day, how's your girlfriend? She's doing well. I took her out to dinner last night. Did you have a good time? Yeah, the food was delicious. Hey, speaking of food, are you hungry? Let's go buy to eat. That sounds great. Let's get some Chinese food. 然后讲 I can't wait until Valentine's Day. Valentine's Day 聽啱上嚟咯。Speaking of Valentine's Day, Valentine's ဆိုလို့ how's your girlfriend? မင်း意思哦မင်း意思ဘယ်လိုလဲ She's doing well. သူကကောင်းပါတယ် I took her out to dinner last night. မနေ့ကကျွန်တော်သူညစာခေါ်သွားစားတယ် Did you have a good time? မင်းပျော်မှာပေါ့ပျော်ခဲ့မှာပေါ့ Yeah, the food was delicious. စားတော့အရာရှိလိုက်တာ Hey, speaking of food, စားတော့ဆိုတော့ Are you hungry? မင်းပိုက်စားလား Let's grab a bite to eat. ငါတို့တစ်ခုသွားစားရအောင် That sounds great. မင်းပြောတာမိုက်တယ်မင်းပြောတာကောင်းတယ် Let's get some Chinese food. ငါတို့တရုတ်စာစားသွားစားကြည့်အောင်အဲ့တော့ကဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ speaking patterns နှစ်မျိုးရှိတယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ conjugation ထဲ conjugation ကိုထပ်ခါရွတ်မယ် until you can speak fluently. So I just want to let you know something structure why we need to memorize speaking patterns. Firstly, we need to talk we want to speak with confidence. ယုံကြည်မှုရှိနေကျွန်တော်ပြောချင်တယ်အဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကအခြေအနေပေါ်မူတည်ပြီးမှဘယ် speaking patterns ကိုသုံးမှာလဲဆိုစဉ်းစားရမယ်ကျွန်တော် speaking patterns ပေါင်းကအများကြီးရှိတယ်အဲ့တော့ဒီ speaking patterns တွေကိုထပ်ခါရွတ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်အဓိပ္ပာယ်ဘယ်ချိန်မှာသုံးမလဲဆိုတာကျွန်တော်တို့သိချမှတ်ထားမယ်အဲ့တော့အခုဒီနေ့ပြောတဲ့အချက်နှစ်ခုမှာတစ်ခုက encouragement နဲ့တစ်ခုက frustration လို့ပြောတယ်ငါဘယ်လောက်ပြောသူကိုသူနားမလဲဘူးဟုတ်တယ်မလားအဲ့လိုမျိုးပြောလို့ရှိရင် no matter how often I explain to him သူဘလောက်ပဲရှင်းပြခဏပဲရှင်းပြ he doesn't understand သူနားမလည်လို့ပြောလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်နောက်တစ်ခုကမင်းဘလောက်ပဲရှုံးနေခဲ့ဘယ်နှချိန်ဘယ်နှခါပဲရှုံးနေရှင်မင်းထပ်ပြီးစူးစမ်းတော့လိုက်အဲ့တော့ no matter how often you failed how often you have failed ဆိုပိုကောင်းတာပါနော်အတိတ်ကာလလောက်လာခဲ့ဆို how often you have failed keep on trying keep going ဆက်ပြီးကြိုးစားဆက်ပြီးလုပ်လို့ကျွန်တော်ပြောနိုင်တယ် no matter it doesn't matter ပြီးရင်ကျွန်တော် WH ကို EV ကပေါင်းတဲ့ပုံစံလိုက်တယ်လို့ကျွန်တော်ပြောထားပြီးတာအဲ့ဒါပြောကျွန်တော်ဘလောက်ပဲကြိုးစားပါเนาะ frustration ရှိတဲ့ကိစ္စကြပြောချင်မယ်ကျွန်တော်အင်္ဂလိပ်စာမတက်လာဘူးလို့ခံစားမိတယ်ပေါ့နော် No matter how hard I try how hard I learn English I don't seem to make any improvement ဆိုဒီမှာကျွန်တော်ပြောလိုက်ဟိုပါပေါ့နော်မတိုးတက်လာဘူးလို့ခံစားရတယ်လို့ကျွန်တော်ပြောOkay, well, so any questions? If you have any questions, I do encourage you to make your comments in the comment box. Then I will look into your comments and give my reply. But if you have any urgent thing, just give me a call for the clarity. Thank you.